Dahulu kala di sebuah desa yang tenang, yang terletak di dekat hutan, hiduplah sepasang suami istri yang baik hati, yang mendambakan seorang anak. Pondok kecil mereka penuh dengan cinta. Jika saja kita punya anak. Suatu hari nanti, cinta. Suatu hari nanti, ketika sang istri hamil, dia menginginkan rampion segar dari taman penyihir. Aku bisa merasakannya semakin kuat setiap harinya. Aroma itu, kebun itu, dan rampion itu, aku butuh itu. Tolong, satu gigitan saja, aku menginginkannya. Hati suami sakit terhadap istrinya. Jadi, di bawah naungan malam, dia memanjat tembok dan mengumpulkan tanaman itu. Sayang, bolehkah aku mendapatkan lebih banyak lagi? Rampion, ini terakhir kalinya, aku janji. Aku akan melakukan apa saja untuk membuatmu sembuh kembali. Hanya sedikit rampion, aku akan cepat. Tidak seseorang akan menyadarinya. Terima kasih sayangku. Kali kedua, dia tertangkap. Ibu Gotol muncul dalam pusaran angin dan tanaman merambat. Beranikah kamu mencuri dari kebunku? Kamu akan membayar untuk ini. Apa? Kamu siapa? Tolong, istriku sepertinya merindukan ramuan ini. Anak yang kau kandung itu akan menjadi milikku. Hidup untuk hidup, Anda melanggar aturan dan ini harganya. Kamu akan memberikannya padaku saat dia dilahirkan. Dan memang begitulah adanya. Ketika bayi perempuan mereka lahir, penyihir itu membawanya pergi dan menamainya Rapunzel. Rapunzel tumbuh di menara tanpa tangga atau pintu. Seiring berlalunya waktu, Rapunzel tumbuh menjadi seorang gadis muda yang cantik wanita, baik hati dan penuh keajaiban. Gasel jangan pernah biarkan dia meninggalkan menara, peringatan tentang bahaya di dunia. Setiap halai setiap hari, sama seperti dia mengajariku. Penyihir itu datang berkunjung dengan memanjat rambut emas panjang. Rapunzel, Rapunzel, biarkan rambutmu tergerai. Gadis baik selalu patuh. Tapi hati Rapunzel penuh dengan mimpi, dan rambut pirangnya tumbuh lebih panjang setiap tahun. Dia bernyanyi untuk bintang-bintang, dan bermimpi tentang apa yang ada di balik hutan. These walls are all I've ever known. Stone and silence, dreams alone. The sky I see through a window high whispers to me of a world that flies. When will my world begin? When will the sky let me in? There's a life out there beyond these stones, a place where hearts are not alone. I've waited, I've wondered, I've spun time like that so thin. Oh, when will my world begin? I paint the stars, I hum a tune. I count the clouds that cross the moon. But every echo, every breeze feels like a voice that calls to me. When will my world begin? When will the sky let me in? There's a life out there beyond these stones, a place where hearts are not alone. I've waited, I've wondered,
dreams beneath the sun. Run through meadows I've never touched one, but still I hope, and still I sing, and braid my wishes into everything. When will my world begin? Will I find a place where I belong and trade my silence for a song? I'm reaching for something deep within. When will my world begin? Suatu hari, seorang pangeran sedang berkuda melewati hutan ketika dia mendengar suara seperti kicau burung. Dia mengikuti suara itu ke menara dan bersembunyi di balik pepohonan. Yang mengejutkannya, dia melihat Gasel berdiri di bawah jendela dan berseru, "Rapunzel, Rapunzel, biarkan rambutmu tergerai." Rambut emasnya berjatuhan dan Gasel memanjat naik dan menghilang ke dalam. Pangeran kembali keesokan harinya. Ketika Gasel sudah pergi, dia berdiri di tempatnya dan mengulangi kata-kata yang sama. Rapunzel, Rapunzel, biarkan rambutmu tergerai. Kamu bukan Mother Gothel. Kamu siapa? Tolong jangan takut. Aku tidak akan menyakitimu kamu. Aku mendengar lagumu. Itu membawaku ke sini. Aku belum pernah mendengar sesuatu yang begitu murni atau pernah melihat seseorang yang begitu bersinar. Aku bersumpah aku tidak di sini untuk menipumu. Aku hanya ingin tahu siapa kamu sebenarnya. Kepangan panjangnya terbentang dan dia memanjat sampai ke jendela menara. Rapunzel terkejut, tapi penasaran. Dia belum pernah melihat orang lain selain Gasel. Kamu mendengar lagu saya. Kamu mendaki jauh-jauh ke sini. Saya belum pernah bertemu siapapun di luar. Saya telah melakukan perjalanan melalui hutan, menyeberangi sungai, tapi tidak ada yang bisa menandinginya bertemu denganmu. Apakah Anda ingin mendengar tentang dunia luar? Kamu pernah melihat bintang tanpa batang. Ada gunung-gunung yang begitu tinggi hingga menyentuh langit dan lautan yang membentang tanpa batas. Dan bintang-bintang, jutaan jumlahnya, menari bebas setiap malam. Keduanya berbicara berjam-jam, dan kemudian lagi keesokan harinya dan berikutnya. Persahabatan yang tenang pun berkembang sesuatu yang lebih. Oh, lihat. Itu seekor burung kecil. Dan sekarang menjadi seekor naga. Rapunzel berbagi mimpinya. Mari ikut saya. Izinkan saya menunjukkan kepada Anda dunia yang Anda impikan. Jika saya bisa meninggalkan menara ini, kemana kita akan pergi pertama kali? Saya akan kembali lagi besok. Pangeran berjanji untuk kembali dan berencana untuk membebaskannya. Rapunzel, biarkan rambutmu tergerai. Ibu, kenapa kamu jauh lebih berat dari pangeran? Kamu membiarkan seseorang memanjat menara? Anak bodoh, Anda telah merusak segalanya. Aku tidak bermaksud mengkhianatimu.
Aku hanya ingin mengetahui dunia. Karena cemburu, dia memotong rambut Rapunzel dan melemparkannya ke dalam gurun jauh. Jauh sekali. Kamu tidak akan pernah melihatnya lagi. Dia menggunakan kepang emas untuk memikatnya pangeran. Rapunzel, ini aku. Ketika dia memanjat, dia mengungkapkan kebenaran yang kejam. Apa? Kamu tidak. Tunggu. Tidak, mundur. Tidak. Karena patah hati, sang pangeran melompat dari menara, mendarat di duri yang membutakannya. Dia mengembara melalui hutan belantara, hanya dibimbing oleh kenangan dan harapan. Jauh di seberang negeri, Rapunzel selamat, sendirian di padang pasir, bernyanyi mengikuti angin dan memimpikan sang pangeran. Tahun-tahun berlalu sampai suatu hari, dia mendengar suaranya lagi. Samar, tapi familiar. Dia mengikuti terdengar langkah demi langkah, sampai dia menemukannya. Saat mereka berpelukan, air mata kebahagiaannya. Saat mereka berpelukan, air mata kebahagiaannya jatuh ke matanya dan menyembuhkannya. Kamu menyelamatkan saya, Rapunzel. Mari kita hidup bebas bersama. Rapunzel dan pangeran kembali bersama.